O le upu lea o mea ua teu i lou loto, e mafai ona avea e teu mea lelei, toe teu mea leaga. O mea ia o saili atu i le Atua i lenei vaiaso. As I seek the Lord this week, Lea ua ou faalogo ai. I actually heard this morning. Ua sili le Atua. I asked the Lord, E se a e mea taumamao ai ou tagata ma oe? Why are our people they so far from you? E se a e mea le faalogo ai tagata i lau upu? Why are our people don't listen to your word? Ua le lelei ea le aoaoina o lau upu? Is the teaching and the deliverance of your word is not good? Pe le o mafai ona faia i matou se galuega lelei Are we not doing any good works for your people? E ala i lau, e ala i au fetalaiga. According to your word says. A lea ua manino i lenei taeao. But it's clearly the word of God this morning. Ona o mea ia na ou maua mai le Atua. Because these are the things that I received from the Lord. Fai mai e, ona e pule ai i latou i o latou loto. Because every people, they have the control of their own heart. E sili atu le latou nanau i mea o le siomaga ma le lalolagi. They rather desire for more of this world and what is in this environment Nai lo mea o lou malo. than the things from you, Father. Ua faamalieina i mea ua na ona foliga mai. They are being satisfied with just the things that appear, A o mea e le mautū ia mea. but they are not really firm before you. A o i lau tusi na sue le le Luka e ono. Luke 6, 43, 44, 45. Faitauina faapea. E leai foi se laau lelei e fua mai i fua leaga. Leai foi se laau leaga E fua mai. e fua mai i fua lelei. Aua o laau toetasi ma ona lava fua e iloa ai. Ua aumai mea lelei e le tagata amio lelei i mea lelei ua teu lona loto. Tagata amio leaga foi ua aumai mea leaga i mea leaga ua teu lona loto. Aua o tele le mea le loto e tautala mai ai le gutu. Ua lava lea e fai ma aotelega o le upu ua molimoli atu. E le mafai ona tatou taofia mea lelei ma mea leaga e omai i loto. A o le upu taua lea i i, o le upu lea o le teu. O le upu lea o mea ua teu i lou loto. E mafai ona avea e teu mea lelei, toe teu mea leaga. What is treasure in your heart, whether it is evil Afai e or bad teuina or mea good. le lelei ma mea leaga. If you treasure in your heart evil and good, O mea foi e aliae i lou olaga. those other things will actually reflect in your life. Ae afai te teu mea lelei ma mea silisili ma matagofie i lou loto. But if you treasure in your heart every good things and great things in your heart, O mea foi e aliae i lou olaga. those are the same thing will reflect in your life. Aua foi o le upu mulimuli, fai mai auā o mea e tumu ai le loto, e tautala mai ai le gutu. For out of the abundance of the heart, your mouth speaks. O mea te tautala ai, What you speaks e le tau faailoa mai mea i lou loto. doesn't trying to reflect what is in your heart. Auā e moni upu ia Iesu. What the word of Jesus is true. O mea te teuina lou loto, What you treasure in your heart e aliae i lou olaga ma lou soifuaga. will reflect in your life. Auā o mea ia ua tumu ai lou loto. Because those are the things that fill your heart. Mataga o le upu o le lauga lenei taeao. From the starting of the word this morning, O Salamo, repent. ese le lelei o le Atua. Our God is a very good God. E le gata e faailoa, He's not only He reflect and show forth, ae aumai ma le tali ma le auala e fai ai. but He also bring the answer and the resolution for it. Fai mai lea o le Alii, e galo mea ia. Jesus said, those things will be forgiven. Pe a faapea e moni lou loto, If your heart is really true, e moni foi lau faamagalo. your forgiveness is real true. Auā o le loto o le tagata, Because the heart of a man o le fatafaitaulaga lea is the altar e te faitaulaga i le Atua. That you have to sacrifice to the Lord. Auā o lou gutu Because your lips e faailoa mai ai lau taulaga o loo fai i lou loto. Reflect your sacrifice that coming out of your heart. E le o fia e le o finagalo le Alii i au upu. Not because of the words you E fai speak, mai o tātou laugutu it's coming from your lips, ae sau mai le loto but all within your heart. Ina ia tāua i le Atua So that it will be important to God, lana faamanuiaga mo tatou. His blessings for all of us. Ae tulai mai lenei taeao, As you stand up this morning, tulai ia oe i le mea o i ai. Just stand up where you are. E te iloa le mea e te faailoa i le Atua e faamagalo mai ai. You actually know what you have to tell God to forgive you. La tuu atu le taimi nei e te tatalo ai. This is the opportunity for you to pray. Tatalo a oe. You can pray. Tatalo mai mai le taele o lou loto. Pray from within your heart. Auā o le Atua e moni lona agalelei ma lona alofa. Because God is so faithful E faamagalo foi ia te oe. And He is faithful to forgive you. Aua te faatagaina le fili Don't ever allow the enemy, o le pule o loo i ai i lou laulaufaiva ma ou laugutu. The power within your tongue and your mouth, Auā o le ola ma le oti death and life o loo i ai le pule o lou laulaufaiva. Is in the power of your tongue. E te tautino ai When you confess, auā ua e iloa ma e talitonu because you know and believe e faamaoni lava le Atua. Your God is faithful. Tatalo loa oe. Pray right now. Tatalo loa oe. Pray right now.